compostile engekho wrong. Hallelujah. Uziveza zonke ukuthi as an apostle ndinoxanduva lokuthi ndishumayele ndalosa umhlambi ndisele ubisi lomhlambi. Hallelujah. And ifana nololimayo othi embe yoba ndilimile ndifumane iziqhamo ezindikhuthazayo. Ngiyandiva abazali bam. Uzawuva ke zonke izinto ndizazithetha athethe esenza umzekelo in the Old Testament ukuthi thou shalt not muzzle an ox while it is treading. Uzungayibophi inkomo iphula sokuthi xa inkomo itsala ube uyivale umlomo ukuze ikwazi utya ibe namandla othini otsala. Siyabana bazalwane. And he's coming up with a lot of things ukuthi kuyo yonke lonto personally mna ndinguPaul ndiye ndakhetha into yokubana ndingabele uxanduva to anyone so that I may not be a stumbling block to anyone's path. Hallelujah. Bangathi abantu ndiyonqena noyecaweni ngoba umpostile ufuna imali but kona kuselungelweni lobana enze kanjalo. Kodwa personally uPaul uthi mna ndiye ndakhetha to do things differently. Hallelujah. Ndifuna ke sijonge into ebalulekileyo enxiba eyandichukumisa this morning ethi uPaulus uthi ndanikwa uxanduva lokuba ndishumayele ntoni ivangeli. Kutsho someone who've got a background ye-religious law. Hallelujah. Someone who's a scholar, umuntu ofundileyo, umuntu ongathathwanga ngesithubeni, oye wathathwa enento ayaziyo. But emveni kobana edibene noKristu wakhupha amazwi are very powerful. Athi I consider everything which I knew as rubbish after my encounter with Christ. Ithi lento as long usabona into nazo awukadibani nayo. Xa sele udibene naye whatever you have uyibalele ukuthi inkungumu. Awubisakwazi uqhayisa ngento nazo. Into emakuwe nje qha into bana all I know is the power of the cross, is the message on the cross. So one of the things eyenza abazalwane ukuthi bafuna ukuvela ngento abanazo abasikelwe ngazo bani uThixo. It is a state of immaturity. The state of? It is a state of? Zokuthi naxa sesihlangene singabantu bakaThixo funeka xa siseva kukho nawe sikuvovele because of what we have. And Paul says, after my encounter with Christ, whatever that which I thought I know, the end I bale ukuthi imfugu. I am praying this morning ukuthi ube ne-encounter noKristu ezawubangela ubana kungabikho nto eyozoqhayise ngayo ingenguye. Molweni ententeni, molweni ecaweni. Uthi ke I was given the necessity. I'm not preaching because it is a hobby. I'm not preaching because the Bonaban Besili Bishumayela. Uti kum, it was a necessity. Uti ke who unto me if I did not preach the gospel? Now the other translation will be saying, how miserable. Hallelujah. And no banga khona xa ngalishumela ivangeli. But makathika manithethe into yokubana isezoba misery after misery if we do not preach the gospel. Isezoba lusizi after usizi if we do not preach the gospel. As we are closing this year, these are the message enkitimayo. And let us stand up and preach the gospel. Not to preach the names of the churches, not to preach our bishops, but to preach the gospel. Oh, hallelujah. I am saying this because there are people who are so much obsessed by their churches, forgetting that there is no better church, but there is better Jesus.
Cawe nganye ineziphithiphithi zayo. Thina abantu sibathatha sibakhokhele kuKristu Yesu. To the author and the finisher of our faith. This morning I am reviving the church to be revived. That we may remember the great commission that Jesus left us with. Jesus didn't call us to lead masses or mega churches. Jesus said, go ye unto all the nations and you preach the gospel. Can you say the gospel? Can you say the gospel? And preach the gospel. Whosoever believeth and baptized will be saved. We are not called to preach trends. We are called to preach the gospel. We are not called to be relevant to the society. We are called to preach the gospel. What is the gospel? The gospel is about Jesus, who remained the same yesterday, who remained the same today, and who remained the same forever. We are not here to preach prosperity. Though prosperity is good for us, but we are here to preach the kingdom. In the process of preaching and seeking the kingdom, these things will follow us. We don't follow money, we follow Jesus. We are not obsessed by wealth. We must be obsessed by Jesus. Give me Jesus or nothing. Give me Jesus or nothing. Oh, abantu bayapupa. Bapupa bese stawe. They need the gospel. But sabana beklini singibo. They need the gospel. But sabana bepeti Bible. They need the gospel. There is a generation that will know the Lord. And this is the generation that will know the Lord. As long as you don't point people to Christ, hallelujah, it's going to be misery one after another. Namhlanje nizothi before singene ku-2026 masikhumbule apho sivela khona. Masikhumbule uba salifumana nje ivangeli thina. What about abantu bengalifumani bona? May we be the vehicle that will win the souls from city to city, from village to village, from town to town. This man of God can attest 4 times a month I fly in and out, not for any business, but for the kingdom business. Guess what? 2027, 2026, we are coming robust. We are coming with mighty. Give me say. We are coming with the power of God. We're going to preach the undiluted gospel of Jesus. We're not going to change the truth. Are you with me, church? As also it seems I am so. Can you just be quick? No. Yeah. Can you just be quick? Do I have a mic? Me. Hallelujah. We are not going to change that. The gospel. Hey, yeah, forgot the message. Yeah, forgot. Yeah, forgot the phone. Yeah, hallelujah. Yeah, see my son. Yeah, forgot. Who called up Yako? Man, don't come and negotiate. It's all I need is the gospel. Amen. Say like you mean, all I need is the gospel. All I need is the gospel. And you think it does better guy? Did the evangel? Is it just better guys? It's a oh my God. I see that they see that they moto. I see that they be condition. See that they always be condition. Oh, that these signs will follow them that believes in my name. Hallelujah. I can't wait, Basalwane. These signs will follow. As also miracle services. She's out to reach out for the lost. She's out to reach out for the Great Commission.
and miracles will take place. Did the God of heaven, hallelujah, the Father of our Lord Jesus, because it seems as if silahlekelwe yimishini sicingeni uba sisinzele uba rich noba nemoto noba netezikulu. No, aqala ezo zinto kuqala yena qala. Seek ye first the kingdom of God. Uzaba disappointed ufuna umthatha ungawufumani because idiyaqala ithini indaba ithi kuqala ikingdom. After the kingdom these things will follow. We're going to preach Jesus like never before. We're going to touch the villages. Ekuthakathwa kuzo singene singaphethanga amayeza, singene singaphethanga zintambo, sethebe nguye izolo kuya namhlanje kuya naphakade. Villages are waiting. God is raising the generation that will not even compromise about Jesus. It is Jesus. It is all about Jesus. It is all about Jesus. Come on, church. It's not about festive season to us. It is all about Jesus. It is all about Jesus. Kuvuke ami namhlanje El-Shaddai ivuswa lezulu kuthiwa Jerusalem bakhe bahlangana kwamnandi endaweni batekethisana ngezikhundla bathe balibala ukuthi bebebizelwe ntoni kwasiya uThixo wafaka intuthiso enkulu emandleni. Oh, the church became miserable. Hallelujah. Ongena kwentuthiso ena wangena eSamaria, onke wangena eJudea, onke wangena eJerusalem. Wathi benguye izolo kuya namhlanje kuya naphakade uzawuphela amanyala ecaweni. Wathi ibandla liphakanyelwa into ethi safelwa, safukelwa, saphakanyiswa. Njengoko uMoses wayiphakamisa inyanga enhlana nonyana womntu makaphakanyiswe. Yenani gospel imali eladibana nami 17 years ngiyi-teenager yashumana intombazana boarding school yathi ngoba xa uthe wavuma ngomlomo wakho ukuba uYesu inkosi wakholwa ngenhliziyo yakho uba wafa wavuka ngosuku lwesithathu wasindiswa ngoba umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo ukuze asindiswe. Bayeke nabamanzi, bayeke nabetawuli. Yes, ndiyamanyane. Manje bonke igama lenkosi. Yes, ndiyo Nicholas Bengo. Yes, ndiyo Oral Robert. Yes, amadoda ndiyo Swinkley Sweta. Yes, ndiyo Paul. Iyangena into yofika amadoda. Sizathi benguye izolo. Halama yatakarada. Asiveze mntu, siveza yena. Sithela njengoJohn. Sithi kumele ndinciphe ukuze kuvela yena. Kumele ndibe mncinci ukuze kube mkhulu yena. May the Lord entrust me by resources. I want to come to a village. May the Lord entrust us by resources. I want to come to a town. I'm not playing the church. I preach the gospel. Sithi wazalwa intombi Maria wakhula waba ngumntu phakathi kwabantu wenza imiqondiso wayemnqamlezweni wangena enqwabeni namkhapha ngosuku lwesithathu wathi lonke isikhiya ezulwini sinikwa mna asinikwe mna ndisinika nina enikubophe emhlabeni kuyawubotshwa ezulwini enikhula emhlabeni kuyakhula ezulwini. Masiyekele fishi zishumayelayo. Let's point people to Jesus. Say Jesus is Lord. Jesus is Lord. My God, wake up, church. Jesus is Lord. I'm not here to arouse your emotions.
I'm here to remind you that you are called to preach the gospel. Levakalisa ishumalayo. Ukhona abaqhawula inhloko. Besayishumayo. Thina sifuna soft life. Khona bafake dramini le-oil ebilayo. Kuthi ngobathethe i-confession. Bakhutshwa amehlo. Kwaphuma amagazi emehlweni. Uthi lo ndandi kumoya. Ngosuku lwenkosi. Ndevizwe senginganamehlo ndevizwe. Lisithi ndingu-alpha no-omega. Incwadi ezithile ibhalwa ngumuntu onormali, ibhalwa ngumuntu okhutshwe amehlo ngenxa yobungqina benkosi Yesu. Namhlanje ndiyathandaza ndithi Yesu ungabuyi ibandla lisalele, Yesu ungabuyi ibandla lisalibele. Namhlanje bathandekayo sithi nathi sine-family, siba ngathi asina-family, because this thing is about sacrifice, man. It's about sacrifice. It's about sacrifice. Let it go nama lento atuyesa kholo yadoda wanyambomu bakhe for the sake of the kingdom. As I preach my man of God, I will recover. I will recover. I will recover. I don't focus to money. I focus to souls. Onga yena bangasindiswa bonke abantu bafikele kuyazinyaniso. Kukhona abaqhawe abangasindiswanga, kukhona abasandlala inqawe. Onga yena bangasindiswa bonke. 2026 Muslim, Hindu, Buddhist, everything. The will of God is for them to be saved. And we're going to preach the gospel. We are empowered. No wish, no hex, no curse that will stand against us. Because Jesus is the wisdom of God. Great is the mystery that God manifested in the human form. Oh, nothing befell. Ukuba uThixo wafela engumuntu. Enye thandile bangaba abantu bangamnakuthwala wevangeli. Into ukuthi abakadibana nomoya ongcwele. Bathi si enough uthobe sibangaka. Abamkela umoya ongcwele zaba nebedini. Uzaba nomthwalo. Niyakwamkela amandla. Akuba umoya ongcwele ehlile kuni. Niqale nibe ngamangqina. Sizaba ngamangqina abazalwane. Ingqina line-proof. One of the things ebangibasi kuthanda serious ecourt about ingqina yi-proof. Ithi proof. I was a murderer. Now I'm a saint. I was a drunkard. Now I'm a child of God. But abantu eJerusalem xa bebona indoda ephantsi Yesu nguPetros noJohn wheelchair, but such notable miracle we cannot deny. Ngoba siyamazi uba lo muntu ebenjani before. Ndiyathandaza kuleli season makube khona undeniable miracles ezingasudinanga ifamily yakho esezinyanyeni bathi besemakhantini bathi kodwa udade wethu wamamkela uYesu bathi bengaphandle kwababa likaThixo bathi mhlangazane nakholwa ndifuna uba njengobani izawuphela lento yakho yoba singakwazi ukuthi left or right. Oh hallelujah. For the spirit of revival, the revival is coming again. Oh Lord, will you revive us again? Will we see your signs and wonders? Shall we see about Messiah? The leader of the confusion is God. His name is Pampanzi. The Panalis is that. Safumani den Jalotina. Safumani Vangeli Kutuzabazalon. Safumani Vangeli. See this contest speaking. Satan was a touch away. I might go in land. I might go in land. Tell about my boy and my body. My boy land must be looked at for granted. My boy land. My boy land. My boy land. Kupanja long the salad. Kakufuga kuwe ungathetanga nto. Kodwa ngeke samkhukumisa lona. Ngegama lika Jesus eNazareth. Yini Thixo ibuyise lanto. Ibuyise lanto. Ibuyise lanto izanesidima ebandleni. Ibuyise lanto. Yabuda lo Safire no Ananiya ecaweni. Ibuyise lanto. Dadam
Ngizakuxela unkosikazi. Inkosikazi. Mna sendinikwe i-assignment kwakodlali wakhe. Xa sendibani kwakunezikolo zabantwana. Sendibani ngoba ndazalelwa le nto. For this reason I was born. For this cause I came to this world. I'm not serious, but come serious. Come is a matter of life and death. If I don't do this, my life will be in misery. I'm trying to over abathandazi. Ndizovusa ama-intercessors. Azohlala emthandazweni. Athu Solomon, malethi ihlabathi ihlale ihleka. Ibandla libe lila. Asikwazi ukuhleka nebandla together festive. Mabathi xa belila siyahleka thina. Awundiva mzalwane. Awundiva wengaba. Ngoba abantu abayifunayo manento. Abayifunayo lento bathi ndifuna ukubonakala uba ndingumzalwane za ndisindisiwe. I don't play the church. Ngoba lo nje wandichukumisa dada kakhulu namhlanje. Wase wandikhumbuza. Ngoba xa usindiswe manyana uba ijoke ecaweni. Uba engathi i-cloud. Because there are people who think that they are intelligent about the things of the spirit. Abamfundanga uPaulus esithi, where is the wisdom of the wise? Ngoba uthina ukhethe into ezingazi ubudenge bendiswe. Yazizo amengazo. Hallelujah. Ngicela ubona abantu bazalwane. Abathi I want to know God. I want to know Jesus. Noba uzokhonza uThixo ordinary izinto ziyatshintsha namhlanje. Izinto ziyabuya namhlanje. Noba walahlekelwa ngayimibono nayimithandazo izinto ziyabuya namhlanje. It's about revival. It's about revival. Oh, it's about revival. It's about revival. Imandela Park is a revival. Ngegama likaJesu waseNazaretha amasela azobaleka azobankelwa esplenda hawo abantu abaqhalela kwi-community ndiyamemeza in the name of Jesus. Oh my God, God of Abraham. Wathonje wena Thixo wathi ngenxa ka-Abraham andikwazi uyichitha iSodom neGomora ngenxa ka-Abraham. We cannot be the victims of the devil. We cannot be the victims of Satan. Let the church take over. Let the church rule from the days of John the Baptist. This kingdom suffered violence. It needs violent men to take it back by force in the name of Jesus. Satan and Makwika as a man in a pocket. Siema, Gekepini, Sikabatimine, Siamalanda. We cannot be under the system of Pharaoh. But again, peace will be found in IY. Peace will be found in Howl Bay. In the name of Jesus. Because the church is still here, the salt is still here, the light is still here. Athi bese ngiqala uba ndiyagive up ndithe ngoGideon ndihlele emikolombeni kodwa ndivisa namhlanje ndithi we Gideon kohani nemfase ahamba ngalamandlu nawo uyabuza uGideon kanti Thixo ubuthulele ntoni ixesha lingaka sikhe seva ngemisebenzi yakho kodwa omkhulu ngomakhulu kodwa uthule kwi-generation yethu 2026 sikhonza uThixo othethayo uzawuthetha Thixo uzawuthetha asuzuphathwa ngamaqhinga asuzuphathwa ngabathakathi asuzuphathwa zisikole asuzuphathwa zinkani. We are taking over. We are taking over. Where are you, church? Ikawanjana iwiki kanaka. Angashimanga sasitrata lena aniko Ephraim mina kodwa wani kwisikhobo ukuthi makaya emfazweni ngemini yemfazwe wabaleke phethe isikhobo. Sinesikhobo ziyaqongqotha isimobo liyagcwala ibandla nasi worshipers esimokolweni nazi intercessors ezingenaqhubu esimokolweni nazi ashas ezingenza
siyazilanda. Fukani man, siyazilanda. Your husband will follow Jesus. Your children will follow Jesus. We don't mind that thing the devil now. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty unto God's power to the pulling down of strongholds. Some strongholds of family. Come up to them church. Strongholds from church wako. Come up to them church. Strongholds of money zako. Come up ndio mama nikuthele kangaka ndimbonile ndingenile mampondweni kuthi ivangela silazapha sazi intwalo nento zenyoka namayeza ndangena nentambo eyi-1 ndathi uJehova wasemandulo sesenguye namhlanje sesenguye isenguye ayiziyabuya into zakho ndithi uJehova wasemandulo sesenguye namhlanje. Uyagapha uSathana, uyamgapha umyeni wakho, uyamgapha unyana wakho, uyayigapha ifamily member, uyamgapha umakhelwane ambambileyo. Oh bazalwane, wake up. We are too powerful. We are taking the full armor of God. We are putting on the full armor of God. The helmet of salvation is yours. The breastplate of righteousness. The belt of truth. Significant sandals. The gospel humanity. Sibaba the shield of faith. Significant yogi victory solo. Yogi dollars on the now. Sipata the sword of the spirit. Yakamani church. We are getting kena kongle altar. We are getting go kulenzo. Yakamani church. The temple Yesu. Did whatever that has not been planted by my father in your house be uprooted. Whatever that has not been planted by God to your children be uprooted. Sianotula, Jeremiah, Gunula, Peter, Delisa, Yaka, Jana, Yaltazoma Mlambo, Siastita, Yaltazentuaso, Siastita, Siastita, Zabunglina. By the power of the gospel. Oh, you know that. I was with the gush. Mlage, yes. You know the food. You know see Paul in it. What nugget the maca? What nugget the stale? What nugget the sinji? How say Darwin? The man on Tikola Eli. What the Tumum Lilonwe? Halamaya Kada. Liparakada Shada. And Zanakasha theology Nangoko. Send it to Tikola Eli. Tobom Lilo. Oguze Baziwe. Quality. Jongan 2026. Wonke nomdla ushuma evangeli. God will empower you. You'll be empowered like Philip, who had no keyboard, no worship team but Jesus, but who managed to take the whole city. The 30 cities next year. Ibani ithetha kangoku. Hayi ndixinezele kakhulu. Lana futhi incwadi endami Ndumiso chapter number 90. Ethi kange ngendlela Thixo sayicindezele kangayo. Use the same proportion, use the same measure. Uba ndahlupheka for 12 months, mandisikeleke next year for 12 months. Uba ndihlupheke for 24 hours, mandisikeleke for 24 hours. Let me declare in the mighty name of Jesus. In the mandla ivangeli yakhe yangena emgwabeni yathi ngosuku lwesithathu zawuphuma. Uba yaphuma nawe uyaphuma in the name of Jesus. Noma ngoba nabavalileyo uyaphuma.
siphethe the key of David, siphethe the key of Jesus. Uyaphuma, dithi uyaphuma, uyaphuma, uyaphuma. For when I came to you, Corinthians, I haven't come with an eloquence of speech, that your faith may not rest upon human wisdom. For the message has got nothing to do with speeches, but with the power in the Holy Ghost. Ndicela abantu babebotshiwe abathi andivana nonyaka ngathi ndiyagowa 2026 uzamqala unyuka. Ndiyayiqala ndiyayigqibeza into yakho namhlanje yogowa in the name of Jesus. Ndithena noYesu ngathi abantu abagowayo abanye 40 dead begowa bephansi kwengcwaba benempethu yafika ingonyama isizwe sakwaYuda yema phezu kwengcwaba yathi Lazarus come out. Ingathi ngathi ngashumana kanti ndivane nganena Lazarus come out. Bathi eBethany zange sabona umuntu evuka. Selilithi kuyini yami ingonyama yathi loose the man and let him go. Mkhululeni agoduke, mkhululeni izithandelo zakhe. Namhlanje nizokukhulula wena. Why am I preaching like this? I was born to be a deliverer. Ndithi mina andikho ngabathi uThixo makakusastene kule meko. Ndikulona uthi mina ngomprofeti walanda uSirayeli, ngomprofeti wadinga nasendleleni. Ndizonilanda namhlanje ngoba it takes God. My God, when God is about to do an operation in this world, He uses a man, He raises a man. Did we are called on our namhlanje? Forget about familiar spirits. If you are called on namhlanje, it is to the shangule, by the power of the gospel. Satanas. Jesus be Jesus in this place. Asuzukuba Yesu, asuzukungongeza. Uthe ulilitshe lembombo wena elacekiswa ngabakhi, kodwa bonke abakhela phezu kwayo babheka phambili. Asuzukuxhasa nazinto Yesu, asingabe uza thina manje bonke abalonkosi Yesu sithi vela imani basafana sithi vela Yesu. Kukhona indoda yambona ephuma emtabeni esuke kuprayer eneqhenqa kuMatthew chapter 8 yathi Yesu, if you are willing, make me clean. And he said, Lord, I beg you, yet if you are willing, make me clean. What we also be clean. About Jesus, if you are willing, save my husband. If you are willing, save my daughter. If you are willing, change my situation. Please note, and that if you can. What if you are willing? Because to them that believes in God, all things are possible. You tell you my testimony before you 31 that December. In the big valley when it's cheese, say cheese ayona ngamandla valley. You this one leyo mbelwa yo kulayati may say ifela phaya, but for you to believe my vele nobuvele kwenkuko okanye kwempuko okanye kwentuko okanye kwekato kwensha kodwa umlilo wonke umuntu onefamily yakhe engekhoyo apha lapha ngithumela umlilo emakhaya. Hayi vukani bazalwane, ngithumela umlilo emakhaya. Your life cannot be stagnant again. Go egqithi kulonyaka when go egqithi. Did you go egqithi kulonyaka? But as soon as you take the gospel seriously, singajonganga zinto ziphathekayo maniphi, sijonge kwinyaka yobhedu, sijonge phezulu, zisuke ezisibambele zilahlekele i-direction. Iyamemeza namhlanje kuthiwa makhe ndiye kushumana kamandi namhlanje, mandizokulwa, mandibe militant, mandibe militant. Prophetess, the militant. You cannot come to church unjalo uphinde uphume unjalo.
mayigungquke into eyatyalwayo. Into ebamba abantwana bakho kwi-drugs mayibaphungule ngoku. Nalo abathwebulayo in the name of Jesus Christ of Nazareth makaxolise namhlekazi in the name of Jesus Christ. And into zakhe maziye kuye. Mna bazomdicela ndixoleleni bazalwane ndinayo into ka-back to the sender theology mna ndinayo because kaloku ibingasukanga yasuka yasukela laa nto mayiphinde lapho ibisuka khona ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndithi mayiphindele kumnikazi wayo uba wabhubha mayochopha phezu kwengcwaba lakhe in the name of Jesus. Ndiyamemeza namhlanje mzi waseMandela, mzi waseAlbe, nasi good news. Siyayitshayela le ndawo, siyayibamba le ndawo. Ngicela uJoshua Jericho madoda sitapho sithe sanyathela khona loo ndawo yethu. Right. Nibani uYesu wenza miracles. Why thina singazenzi? uYesu preach the kingdom. Thina singayishumayela. Awuvanga uMatthew chapter 10. Angaboyikisa abanye bangaphuma ngolomnyango ibe ngathi wayibhalwe ndimi. Wabanjwa indoda eyi-1 yaseNigeria uBenson Idahosa. Wayibamba le verse ithini le verse uthi uYesu kubafundi bakho, go heal the sick, cleanse the leper, raise the dead. Ngenxaba ke naseni-exposed kwi-fake aniyazi bikho li-original. Wathi Idahosa mfundisi ubuyazi le verse? Wathi umfundisi bendiyazi. Wathi kutheni ungabavusi? Thanda lehamete. Wathi Idahosa ndizabavusa mna. Ngoba ifaith ikukhupha kwi-status quo. Ifaith ikhupha emqunqeleni. Ifaith ikhupha kwindibandiba. Kwabhubha unina eshuma le-America. Wathi ningamse emoshwari mgcineni apha endlini. Wathi uzawunuka. Wathi mgcineni. Xa iqhuba shuma le-America wafika kowabo seyenuka unina. Wathi mama yinto engxaki yakho? Ulele ntoni apha? Umntu omdala wazwakuluka waphakama ngoba the just shall live by faith. You will use your faith. If you believe that God demons are in family yako, kuyabanjalo. Ubuya believer ukuthi ngeke ufele ku-poverty, kuyabanjalo. Ubuya believer ukuthi noba sahlupheka omzuzwana sibongikwazi ukuthi ezulu likhona ingobe emhlophe, kuyabanjalo. Nodibane ingobe emhlophe phaa wena nazayiqala apha. Kathula ufika kwamapha. I was warned by pastors. Bathi umncinci noba mncinci bonke abashumayela apha zaphinda zavala icawa. Ndathi mna andingabo. That was 2006, 2007. Kodwa babe powerful kunawe. Ndathi mna andingabo. Ndathi mna I've got the chief cornerstone. Sendimbambile uMatthew chapter 16. Othi phezu kwelidwala ndiyabulakha ibandla lam namasango eyadesi, namasango eyadesi, even the gates of hell will not prevail. Bakhona bayibambayo loo nto lena. Yamadala after that ndave ndabamba into ethi mna ibandla ngeke licime. Ndixolele bazalwane ndinofilosofi njalo. Andithi ngekho bangamki kodwa ibandla likaKristu ngeke livala ngoba kuza kutshiwo kodwa olumnquba lo kaThixo uyohlala nabantu. Olumnquba lo uyohlala nabantu noba bakhona bahambile olumnquba lo. Ubalelakhe makazilwele. Ubalelakhe makadile nezinto ezidila nabo. Dada ubalelakhe sewushaya i-leadership yonke. Thatha isitulo wakufo. Thatha isitulo wakufo. Ungalincedisi. Ungayi kwamhlaba uyalingana. Ungayi-introduce i-yellow salt ne-blue salt ne-pink salt. Uthi Yesu walifela.
walifela. Ndiyamemeza abazalwane, noba ndingabhubha iYelshad ayikwazi uvalwa. Because ibandla is bigger than me. I'm nothing in the picture. Uba ndibhubhe ngalo, ndakhe wrong. Uba ndithe xa ndingena ingcwabeni nala London, foundation ilongo mntakasobakazi. Kodwa eli lishiye nabayi-12 kuthiwa yani upper room. Bebayi-12 kuthiwa yeni upper room. Kanti basetyenziwe nguswiso. Xa bengena upper room kuthi baxa beqala ukuthandaza ithi ngirima kashunda lamayanda. Ilamakashende yanda lamakada. Basuka bane conference in Pentecost bethi proof cases zabo. Bathi noba banxilile kuphakama igwalela likhanyela uYesu. Lithi these men are not drunk as you ought. Abanxilanga. Kodwa sisi prophet esizalisekayo ngumprofeti uYoweli owathi ngensuku zokugqibela ndiyakuthula umoya wami phezu kwenyama yonke. Akasekho uYesu emhlabeni kodwa abantu bayasindiswa. Akasekho uYesu emhlabeni kodwa ibandla lisanda. That is the true gospel. Ayokalthi le, that is the true gospel. Ikalthi kaPhuphu founder yalandela. Your father, I spoke with him, you know my relationship. I cursed death because I wanted to build relationship with that great man of God. Even in his absence, Bishop Nisakon, because this vision was bigger than that grave. I'm full of joy. Yabas, it got time is a coup. Vuga kondenza chayo koneseko esichayo ebazamanje sengihlukumezekile namhlanje halule exoleleni sengihlukumezekile zomphambanela uSathana owakukweni zamphambanela ngisho njengoba ungehlanga nje into ebizwa ngegama lakho emdaka phaya ngeke ukulandele wena ngegama lika Jesu waseNazaretha izibingelo ezivuswayo phaya ukubuthi bomba bakho boma ndawoninye ndichitha yonke lo nonsense leyo nezobhotile zinegama lakho ndiyaziqhekeza ngegama lamagama for there is no other name both in heaven and on earth esingasindiswa ngalo linye kuphela ligama likaYesu ligama lamagama nalishunyelwa kwadade umpinga dade ngaphandle kwe-keyboard uqhwatywa kathathu kusenzeka izinto. Tell generation abangasindiswa kana usindiswa iziyaguquka izinto thina kufika sime siphele ngamathe emqaleni sikukhuza nesongo kube kukhona umuntu Nicholas Bengo owayemvuselwe nehamba ne-girlfriend yakhe after samkela uYesu aphela ne-hour bese ilife asengenile idizwe lahlabi yola xa comfort ayikabililo ufuna lihlaba inhliziyo likubonisa ukwethuka kwakho uthi ndidukile ungathamfundisi ukuthi izwi ungacelwa i-counseling ukuthi izwi kodwa umzalwane kabi ngohlobo ngasekuthenga hayi mayiyeke icawe thathe edodoze nonsense ndizaguquka izinto